Abathandi bebhola ekhatywayo bebehlangene kwiziko lezemidlalo eMotherwell eRaymond Mhlaba Sports Centre, nalapho bekubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yosongasekhoyo uThandoxolo Yebo Ntoni, osweleke kwiveki ezimbini edlulileyo emva kokufumana ingozi yemoto. Lo mfo kaNtoni wayesakuba ngumdlali webhola ekhatywayo, kodwa ngoku ebesebenza njenge-kit manager kwiqela leChippa United. Day to day oluza umuntu onjengoYebo. uYebo okokuqala ndimazi kwakwi-school football edlala kakhulu eNdyebo. Ndakhumula kwakho iplayer ithanda ubizwa uYebowa. Indlela wayekhaba ngayo ngamandla uYebo, and has won so many titles for esasikolo eNdyebo. Yahlala ke nalento kaYebo pha kuye. Thandoxolo umntu kaNtoni ulandele igama lakhe. He was a peace lover. Silahlekelwe kakhulu kuba ukhulele apha eLiverpool, wanyuka neLiverpool, uke walahleka wotsho kwi-Real Strikers. Kodwa ke ndanyanzeleka ukuba ndiyomlanda kuba ndabona kuye une-leadership skills, so wakwazi uyibuilda ke le team. Nangeli xesha ke thina sithatha umhlala phantsi uye waqhubekeka ezibona ke nawe iLiverpool kule ndawo ikuyo kungenxeni yakhe. Namhlanje sidibene ngemini eset kakhulu ngokushiywa nguYebo. Sasebenzisa igama elisetyenziswa ngumntu wonke uYebo. Because umazi kwam early or late mid-90s, so if not late 80s, ndamazi ngeli gama likaYebo eyintwanana encinci. Usishiya ke ngexesha uYebo esiqonda uba siyamdinga kakhulu kwi-development yefootball. Usapho lwakhe lusathidekile kukusweleka kukaThandoxolo, nanjengoko esweleka ngesaquphe. Efemelini wena bhuti wami ubhuti Yebo ubengumkhulu wakhe kum. Ibingumuntu besikwazi ukuxhasa kuye efemelini kwinto yonke, because ke bekuthi kokwenzeka into endlini umuntu oqala esimtatshayo ngubhuti, because ibingubhuti omkhulu kule ndlu kushiyeke abantwana, because umama notata baye basweleke ekhaya kwashiyeka ubhuti engumuntu omkhulu. So binguye ebesijonge kuye ixesha elininzi. Xa kuthe kwenzeka into sijonge kubhuti, naxa ke ubhuti simdinga bebangumuntu okhoyo efemelini, so bingumuntu oluncedo lohlobo. Intombi yakhe ithi iza kumkhumbula utata wayo njengoko ebengutata onenkathalo nohlala emxhasa ngalo lonke ixesha kumsebenzi wakhe wombhoxo. Nolinda ixesha lakho liyeza, uzalifumana ithuba mawudlale. Fine zam zifumana ithuba. So there was a time that when I got umsebenzi phesheya like and German. So ndamxelela wathi yo sokude kangaka. So happy so nalixesha uba mafuneke ndihambile. Tata ndihamba ngolosithathu. Hayibo so sayifikile ixesha. So at that time he was there through all and all. Once the airport, one carpet to airport, ndakhwela wandibukela through that weekend before asweleke bencokola nam edlala ekwi-Jaguars, like my team, my club team ehamba nabo through all ngoku ndiseGermany mna. So until his last days, so ebekhona ebengumntu supportive very much. Abo bathe banenyweba yokusebenzisana ngokusondeleleyo noThandoxolo Ntoni bathi ube nefuthe ekuncedeni ulutsha lwasekuhlaleni kuba lufezekise amaphupha abo. Supportive nathi noba singeyoChippa, like say support Chippa Pepai, size party supporters la, because ebeliqhawe ebekwazi expressa ebantwini. Silahlekelwe inhliziyo zethu zizophukile kakhulu. uYebo bhuti wami bingumuntu othanda abantu kakhulu. Silahlekelwe tu apha eGqeberha, hence siqondile nathi singamabhakabhaka lapha eGqeberha masize sizosupporta kwi-memorial service yakhe. uYebo bingumuntu wabantu, engenamntu mncinci engenamntu mdala. Ukufa akumnandanga ukumkelwa ngumhlobo. uYebo was like a brother to me. Ekhaya ndihlala ndodwa, umama wami is out of PE, ndandihlala notata wami, utata wami unishiye due to COVID 2020. So naphina ingxaki ebendisiba nayo ekhaya, uYebo was the first person to call. Yes, I do have family members, but I know uYebo was my 10-111. uYebo will be here. So ndilahlekelwe. Umanenjala jikelele weChippa United uLukhanyo Msizi uvakalise amazwi ovelwano kusapho lukaNtoni. It's quite painful. It's unreal. It's here to sink in. We're shocked. Someone as peaceful as uYebo
you would wish that agule okanye kwenzeke enye into. We feel that the way he died, the way he passed away, is quite painful and draining. But we are finding solace in the messages of support that we've received so far. Wish everyone who wish would do away with abuse, we wish would do away with crime, we would do away with the rape of young kids. Uyebo was never controversial. He was selfless in himself. He lost himself. He knew that he lives for his community. And we wish every Eastern Cape person would remember him as such. Inkonzo yomngcwabo iza kuba kwiziko lezemidlalo eRaymond Mhlaba eMotherwell ngomhla wama-25 kweyeThupha kuqala ngentsimbi yesi-7 kusasa. Kwiindaba ze-MPK TV, Dingulinge Cwabe eMotherwell eGqeberha.